Lewis Morgan yn dod o hyd i'w ddyn. Lee Taylor ar frig yn wneud yna. Sgan y symudo trefnus gan y tîm cartre. A Morgan yn rheoli'r meddiant ar gwt y Sgarmes. Yn torri'n glir yn mynd am y llinell gais. Wel, y dathliadau, ond y bachwr yn fyr. Felly'r blaenwyr yn aildrefnu. Lan y jwmper. Yn ddiffyn y porthmyn yn gadarn. Eto. Gwaith da ar y llinell gais. Y tro hwn gan Will Evans. Yn ymladd gyda'r wythwr Lewis Millen. Nawr Jack Howells yn paratoi fynd at rolwyr. At Ellis Price yn hepgor allan â hi at Callum Woolley sy'n croesi am y cais agoriadol. Gwaith ardderchol gan y tîm cartre. Mae'r cyfleoedd wedi bod yn bryn i'r ddau dîm yn gynnar yn y gêm yma. I mewn i'r ail chwarter. Harry Thomas, cyfle da fan hyn i'r porthmyn. Will Evans rownd y gornel. Bob amser yn barod i gynnig ei hun. I roi dîm ar y drod blaen ac yn gwneud hynny. Stuart Worrell. Cael ei gwrdd ar y llinell fantes. Hughes ar garlam rownd y gornel. Gwaith da gan y prop pen rhydd. Nawr at yr olwyr. Ar yr ongl, Dan Jemin. Y porthmyn yn taro nôl. Harry Thomas eto yn dod o hyd i'w ddyn. Llanymddyfri yn effeithlon iawn yn yr elfen yma. Harry Thomas yn torri'n glir, cael ei ynysu rhywfaint ar meddiant yn cael ei rafu. Will Evans yn cael ei gorff yn isel. Yn torri'r llinell fantes yna unwaith yn rhagor. Blaenwyr Llanymddyfri yn ei chadw hi'n dyn. Hyrddiad arall gan Stuart Worrell. Nawr mae Lee Rees yn barod i'r rhyddhau'r olwyr. Mae'n ddynion dros ben. Jack Davies yn tynnu'r dyn ola. O, Steph Evans ar llaw mewn na. Ond mae wedi glanio i Aaron Warren. A'r cais yn dod. Ond mae Steph Evans mynd i dal i'n ddrud am ei drosedd fan hyn. 10 munud yn y cell cosp. Wel, y cloc yn cerdded a tanner amser fan hyn. Lee Rees yn codi'r pwysau. Methu o dod o hyd i'r ystlys yna. Felly Steph Evans yn dechrau y gwrthymosod. Howells yn gwahodd y prop Ivan James i gario yn gryf lan at y ddwy ar hugen. Nawr y Quins yn newid cyfeiriad. Price allan â hi, nôl ar y tu fewn i Gib MacDonald. Y Quins yn arladu'n bwrpasol fan hyn, ond yr amddiffyn yn drefnus fel mae'n sefyll. Ryan Bean ar y tu allan, o, dadlwytho. Mae'r bel yn dod i Callum Woolley yn hwylo am ei ail. O, gorffeniad ardderchog. Dyna'r 5ed cais mewn 2 gêm i'r ysgellwr. Cyfle cynnar yn yr ail hanner yma. Iestyn Richards, y darged eto'n cael ei weithio nôl i Lewis Morgan, y bachwr. Sgarmes ymwydol mae'n gwyro tuag at y pist. Y porthwyn yn wneud yn dda i atal blaenwyr y tîm cartre. Eto amddiffyn cadarn ar y llinell gais gan y porthmyn. Jack Howells yn edrych ar ei opsiynau. Dwylo cyflym gan Ellis Price allan â hi at Gabe MacDonald. A mae'r Quins wedi dechrau'r ail hanner yma fel gorffennol o'r cyntaf. Hyrddiad yn dod gan Quins Caerfyrddin. Mae'n aniben i'r porthmyn. Lee Rees yn trio cymoni, ond mae wedi disgyn i Jack Howells yn rhydd o'i ddyn, yn mynd am y gornel. Jack Howells sy'n croesi am bedwerydd cais a phwynt bonus i'r tîm cartre. Iwan Hughes allan â hi, blaenwyr y porthmyn yn gosod y sylfaen yng nghanol ca. Nôl ar y tu fewn, Adam Warren yn torri'r dacl gyntaf yna. I'r un cyfeiriad maen nhw'n mynd allan â hi at yr ystlys bella. Lee Rees. Cario da gan Stuart Worrell just i fyrhau y gadwyn amddiffynol yna. Josh Morse yn gorfod arafu ac yn cael ei atal ar y llinell
Fantes allan â hi at Iwan Hughes ar y tu fewn. Mae Corey Baldwin yn mynd i groesi. Oedd angen rhywbeth ar y porthmin os am unrhyw o beth o ennill ar Barc Caerfyrddin. Ond ni mewn i'r chwarter awr ola o'r ornest yma. Safle ymosodol da i flaenwyr Llanymddyfri. Ysgarmes Smidol yn gweithio i ffordd tuag at linell gais y tîm cartre. Yn twrio amdani ma Lee Rees. Y mewnwr. Gwaith amddiffynol da gan y Cwins. Harry Holden sy'n torri'n glir, wedi ynysu rhywfaint. Ond y bêl yn lan, y bêl yn gyflym hefyd. Adam Warren yn dadlwytho i Hughes. Dwylo cyflym gan olwyr Llanymddyfri. Allan at Aaron Warren ar yr ystlys nesaf ato ni. Rodri Jones ar yr ongl yn cael ei atal, yn cyflwyno'r bêl a'r meddiant yna'n lan i'r porthmin. Nawr yn mynd at yr olwyr, Iwan Hughes. Ar yr ongl mae Adam Warren oddi ar ei drod dde yn torri'r dacl ac yn croesi am bedwerydd cais i Llanymddyfri i ddod ar sgôr yn gyfartal. Y maswr profiadol Iwan Hughes sy'n ar cyfrifoldeb o roi dîm nôl ar y blaen gyda llai na 10 munud yn weddill o'r gêm yma. Iestyn Wood lawr yr ochr dywyll, wedi ynysu rhywfaint. Y cymorth yn dod gan Steff Evans. Ond mae'r cloc yna yn tician. Mae'r amser rhedeg allan a'r rheol fantes yn cael i'w hare. Cam sefyll gan y porthmin. Mewn â hi i ganol ca. At Connor Allen, yr eilydd plentyn. Nawr maen nhw'n mynd i'r ochr dywyll. Ergyd fawr ar Ifan Davies, y canolor. Ond nôl ddewn ni. Braich Keith David yn yr awyr. Cam sefyll. A mae yna gyfle i'r gŵr ifanc yma, y maswr Ellis Price, i fod yn arwr unwaith yn rhagor. O, mae'r bêl di cwmpo oddi ar y tŷ. Y maswr yn ymateb yn gyflym, yn ailosod y bêl, yn pwyllo ac yn llwyddo gyda'i gic i roi Cwins Caerfyrddin ar y blaen gyda llai na 5 munud yn weddill. Yn am y tro cynta ers 2017, y tîm cartre sy'n fuddigol yn erbyn y porthmin. Y sgôr terfynol, Cwins Caerfyrddin 27, Llanymddyfri 26.